Tutan hi Gospel Ministry International timi hmangin thawngṭha kan i hrawmh a voi ruknak ding a si. Caanṭha kan petu kan Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Voi nga kan rak i hrawm cangmi a dihlak in chimnak caan kan nei ti lai lo nain a tlangpi buaktlak in kan chim ahcun khamhnak he aa pehtlaimi a si i cu khamhnak he ṭhen khawh loin aa tlaimi cu hrinṭhan timi a si i zeicahtiah Jesuh nih Nikodimu sinah mizei paoh hrinṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo tiah a rak chim i cucaah cun khamhnak co ti te hna, rinṭhan ti te hna, zumh ti te hna zong hi a kal ṭimi an si i cuticun hrin timi nih hin a chuahtermi biafang pakhat cu fa ti he aa pehtlai i kan zuatmi saṭil vialte zong nih fa an hrin an ti i hrin a si ahcun hringtu a pi asiloah a nu a um i a hrinmi a fa a um hrimhrim. Cucaah cun zan zan kha hrin he ṭhen khawh lomi fa sinak timi kha kan hmuhmi a si i Baibal nih fil le fiang tein a kan chimhmi cu minung hi Pathian sermi a si ti kan hmuh i sihmanhsehlaw Pathian fa a rak si hrimhrim lo i Pathian sermi minung kha a sertu a si lomi Satan asilole khuachia fa ah ai rak cang timi hi Baibal cawnpiakmi el khawh lomi Jesuh Khrih hrimhrim nih leicung a nun lioah Pathian miphun Israel miphun hna sin i a tlonlen lioah nannih cu nan pa khuachia fa nan si tiah a rak ti hna i cu khuachia fa a simi minung cu Pathian fa i aa rak can khawhnak fa sinak a ngeihnak hi zeiset dah a si ti kha zahan zan ah kan zohmi a si. Le nihin hi lamkaltu dal 16 caang 30nak mangkhan Pathian bia kan ngai rih lai i lamkaltu dal 16 caang 30. Tette ka khannak ah ka rak chim cang bantukin ka tlin ruangah si hrimhrim loin Laimi nih kan herh tuk caah Baibal zong cu Pathian zaangfahnak in ka let i cuticun tutan ah hin Laimi nih kan ngeih hmasatmi Lai Baibal Thiang timi le keimah nih ka lehmi Lai zong ai tel lo, Hakha zong ai tel lo, Chin zong ai tel lo i Baibal Cathiang timi he cuai ah kan thlai. Tutan nihin zong ah hin cuai ah kan van thlai pah a herh ngaingai. Zeicahtiah hika zawn ah lehning hna hi ṭha tein kan zoh cu a herhmi si. Kha a cun lamkaltu dal 16 caang 30nak ka van rel lai i ka rel dingmi hi Baibal Cathiang in si lai. Lengah a chuah hna i ka bawipa le hna khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai tiah a ti. Ka van nolh lai. Lengah a chuah hna i ka bawipa le hna khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai tiah a ti. Atu ah Lai Baibal thiang in kan van rel ve hmanh lai i Cun annih cu a thawh hna i, Ka bawipa le hna, khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Lai Baibal Thiang nih cun khamhnak timi Mirang nih noun an ti min noun form kha a hman i cucu Mirang salvation ti a si lai i sihmanhsehlaw Lai Baibal Thiang an lehmi Good News Bible ṭha tein ka zoh i salvation ti um lo. Le cucaah cun kan pale nih hin Bible an rak leh tik zongah a sullam in Laimi nih kan theih khawh nakhnga a sullam in an rak kan lehpiak caah a biafang cu an theih tuk ko. Khaka khan salvation timi a um lo ti an theih ko nain salvation timi khamhnak timi biafang kha an rak hman i cuticun khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai tiin a rak leh. Hika Baibal Cathiang nih cun khamhnak si loin khamhmi, khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai? Khamhmi si ka duh ve tinak si. Le hi Baibal hi Pathian bia a si lio ah a rak chimtu cu minung an si bantukin hi biahalnak a rak tuahtu hi Filipi khua i thonginn bawipa nih bia a halmi a si i a halmi hna cu Pathian sal a simi Paul le Silas kha a halmi hna an si. Le hi lamkaltu dal 16 caang 30nak tuzaan i kan zoh lio ah hin hi biahalnak a rak chuah ning a biahram zong kha tlawmpal in kan van coih lai i Lamkaltu dal 16 hi Pathian nih thawngṭha bia chimnak caan a ka pek i crusade kan neih tikah zarh khat chung bak lamkaltu dal 16 caang khat in hika caang 31 tiang hi ka rak chim balmi Baibal pakhat a si ve. Le zeicahtiah a biapi taktak ah ka hmuhmi a si i a hram deuh kan van zoh si ahcun lamkaltu dal 16 ah hin chinchiah awk a tlak taktakmi thil pathum kan hmuh i pakhatnak cu Europe continent ah thawngṭha bia a luh a voikhatnak si. Mah cu chinchiah awk a tlak bakmi si mu. Zeicahtiah Europe cu vawlei cungah minung tintuk khuasaknak ah hmaisa bik khuasak tintuknak hi a sannak bik Mirang nih the first civilization an timi cu Europe ram bak hi a si i cucaah cun hi Europe rampi ah thawngṭha a rak luh a voikhatnak hi lamkaltu dal 16 ah hin kan hmuh. Cun a pahnihnak ah chinchiah awk ai tlakmi cu lamkaltu cauk a ṭialtu hi Jesuh kong a ṭialtu pali lakah sibawipa Luka kha a si i Jesuh kong a ṭial dih hnu ah hin Jesuh hnuzultu hna an cawlcanghnak kha a van ṭial ṭhan i cuticun a van ṭial thluahmah hramthok tein Pentecost in ai thok kan ti lai cu. A van dawi thluahmah le kha tuanbia kha a van dawi i a van ṭial thluahmah i mah hi lamkaltu dal 16 bak ah hin a ṭial cuahmah mi tuanbia ah amah zong kha a lut colh ve. A voikhatnak bak a ṭialmi tuanbia ah a luhnak si. Cucu biapi taktakmi a si. Cun a pathumnak ah chinchiah ding cu cuka i thawngṭha a rak luh lio ah hin thawngṭha a hmaisa bik ah a rak cohlang i kha khamhnak fiang tein a rak hngalmi asiloah a rak hrin ṭhan hmasa bikmi Pathian fa ah ai cang hmasa bikmi cu nu a si. A min Baibal nih a chim caah Lydia a si. Cucaah cun Hi Europe ram ah zumtu hmasa bik Mirang nih the first conversion in Europe an timi kha a hmaisa bik ah khamhnak thawngṭha a rak cohlang i khamhnak a rak co i khamhmi ah ai cang i Pathian faro cotu ai cangmi cu a min Lydia a simi hi ka ruah tikah a sunglawi tuk ah ka ruah i cucaah cun ka khualtlawnnak ah hin ka tlunnak inn an nau neih he kaa ton caan a um i cuka ah nu an si i kha siapa zei kon mansan na rat caan he ai tong i kan nau kan fa min hi nangmah nih bunh ko law an ti tikah cun e ka ti ve i Lydia ka ti tawn. Laitlang ah hin Lydia ka timi hi pahra reng lo an si cang. Cun a hmanung bik ah 2005 ah ṭhanghnak Thlantlang ah a tlung. 2004 kha Hakha ṭhanghnak si. 2005 ah Thantlang ah ṭhanghnak tlung i zan zakhat kan i pum i cuka ah kei zong thawngṭha Bawipa zaangfahnak thawngin ka chim ve. Zan 50 hrawng ka chim. Le cuka ah cun thil pakhat a cangmi cu thawngṭha kan chim cuahmah lio ah telephone a ra i kha nan nu nih nau neih ai tim a ngan a fak na rak tlung ta thiam hnga maw an ti tik ah si maw ka rak tlung thiam lai lo ka rak tlun zongah nau ngeih ngelcel cu ka bawm kho bak lai lo cucaah a bawm khotu sayamah pawl kha rak au ko mu asiloah sizung ah rak kalpi u law i khati khan rak bawm ko ne u ka ti i ka tlung kho lo kai manh bak lo. Cuticun nau cu siama an kawh i kan inn ah a rak ngeih i nau a ngeih le cangka thawng an rak ka thanh i fanu na ngeih colh an ka ti tikah a siah cun a min ah Lydia siseh ka ti colh i cuticun Laitlang ah Lydia hi tampi ka bunh cang hna i a donghnak ah keimah fanu zong Lydia ka ti i atu hi kan cozah cun an theih bantukin sianginn an kai khawh lo tikah tanghra a kai ve cang i atu hi Lydia zong asinain tanghra an kai khawh lo tikah atu hi Rangoon ah Bible sianginn ah a lut ve. Le cuticun hi Lydia hi ah ka uar bak. Zeicahtiah Europe ram i thawngṭha a luh lio i hmaisa bik ah thawngṭha a rak cohlang i a rak zum i khamhmi Pathian fa rocotu ah a rak cang hmaisa bik a si lengah amah hi mirum taktakmi siangpahrang innchungkhar nih an i hrukmi maimaw puan a zuartu a si ti kha Baibal nih a chim i cu a rumnak vialte cu thawngṭha bia karhnak ah Paul le a hawile hna an hnunglei in chaw le van a dawitu a si i cucaah cun a lung aa thlen bak ah hin Lydia nih a chim colhmi bia pakhat cu Bawipa a zumtu taktak ah nan ka ruah a si ahcun rau lak i inn ah rak ka tlung u tiah thawngṭha bia chimtu hna kha a inn ah tlung dingin a sawm hna. A sullam in kan chim ahcun ra u law Pathian nih thluachuah a rak ka pekmi hi i hrawm u tinak bak a si. A thinlung hi aa dawh tuk hringhran i thawngṭha a van cohlan i zungzal nunnak a van ngei tiah hngalh i a hong hrin ṭhan tikah Pathian fa si tikah a thinlung i um colhmi cu aw ka ngeihmi vialte ka ta si rua ka rak timi si lo mu Bawipa ta si rau rak i hrawm u. Filipi cakuat hin a rel ahcun Paul nih Macedonia ram i ka kal lio ah khan nanmah dah ti lo kawhhran dang nih khan bawmhnak an rak kan pe bal lo ti bak ko. Hi Filipi i Lydia mirum nu a hrin ṭhan tikah hin a rumnak vialte Bawi thawngṭha karhnak sa a rak hman. Cucaah Europe ram minung khuasak tintuknak ah a sang cem an rak sinak zong hi mu a ruang le a chan tampi lakah pakhat a rak si hrimhrim lai ti an zumhmi cu Europe ram i zumtu hmasa bik hi a ngeihmi chawva thawngṭha karhnak ca hman ca si tiah Laiholh ah mi pakhat thawng sa pakhat thawng timi phungthluk kan nei. Mah hi mi pakhat thawngin Europe ram pumpi hi thluachuah, lei thluachuah zong an hmu ti cu kan hmuhmi si. Cucaah mah hi lamkaltu dal 16 khi chinchiah awk a tlak ngaingaimi Baibal ca si i biangaitu hna a dih umnak in kan rel manh lai lo caah ṭha tein atu ka chimmi hna kha rak rel law chinchiah rak i zuam ve hnik mu. Cuticun Lydia a lung aa thlen le cangka hin thawngṭha bia a chimtu Paul le Silas le sibawipa Luka tuanbia ṭialtu le Timothy cu Lydia nih an inn ah tlun a sawm hna i an inn ah a tlung i mah cuka Lydia inn in thawngṭha chim awkah ṭan an van la ṭhan i cuticun ka van rel colh lai. Nikhat cu thlacamnak hmun i kan kal ṭhan tikah lip sorry, zaangfah rak ngai thiam u law. Bible cathiang ka zoh rua ka ti i a rak si lo i zeikhom man selaw Bible cathiang ka van rel lai i cun iti in a si. Thlacam i kan kal lio ah khuachia tuahmi salngaknu pakhat hmailei kong a chim chungtu nih a kan ton i hmailei kong a chim chungnak thawngin a pu le kha phaisa tampi kha an hmuh. Cu ngaknu nih cun Paul le kannih kha a kan zulh i hi mak ngaingai ti. Khuachia nih a tuahmi, khuachia he aa pehtlaimi nu nih Pathian sal thawngṭha bia chimtu kha a zulh hna cu a mak ti. Zulh sawsawh si lo, ka van rel lai mu a tanglei hi. Cu ngaknu nih cun Paul le kannih kha kan zulh i hi khamhnak kong aan chimtu hna hi Cungnung Bik Pathian sal an si tiah a au. Mi zapi sinah Paul le a hawile kha a cawngia cang hna. Tuchan holh kan hman a cawngia bak hna. Hi khamnak kong an chimtu hna hi Cungnung Bik Pathian sal an si tiah a hngalh bak. Cuticun mi zapi kha biangai dingin a sawm bak hna. A mak taktak hi khuachia pehtlaimi nu hi tuchan holh in kan chim gospel team bak ai tel. Le atu hi gospel ministry international hmang in thawngtha kan chim lio si. Gospel ministry bak ah khuachia he aa pehtlaimi nu a tel ve. Thawngtha a chimtu hna kha Cungnung bik Pathian sal an si ti a phuan i mi zapi kha biangai ding a sawm hna. A mak tuk te. Nan khuaruahhar maw? Halkha ah ṭhangnak a rak tlun lio ah hin kum khat dengmang zan 200 le zan 90 le zan 4 kan i pum. Khuaruahhar si ti. Pastor cheukhat cu an khuaruahhar tuk cang. An member vialte kha an biakinn an i pum ti lo. Cu zan 200 reng lo si cu mu kum khat dengmang. Cu tikah cun an khuaruahhar cang. Thawhlawm zong kha a tla thluahmah cang an i pumh lo tikah. Cu tikah cun cheukhat cu zei kan ti hnga, kan biakinn ah rak i pum ko cang u tiin an sawm hna. Cucu an mawh ve lo an ti awk si ko. Asinain kapkhat lei ah thawngṭha cu ngai ti hlah ti tluk si. Atu i ṭhangnak ah a tlung liomi thawngṭha cu kan biakinn ah ra cang u law i pum cang u law tiah khan thawngṭha ngaih ah a rami hna kha an thlauh ko cu. Cucaah cun hi Halkhai ṭhanghnak a tlun lio ah hin zan 100 renglo thawngṭha Bawipa nih a ka chimter ve. Cuka zongah ka chim chihmi cu atu kong hi ka chim. Zohhmanh u, Europe ram i khuachia nu cu thawngṭha a chimtu hna a zulh. A mak tuk. Europe ram i thawngṭha a rak luh lio i thawngṭha chimtu hna kha khuachia he pehtlaimi salngak nun a ka zulh hna i zulh sawsawh si lo, a bawmh hna an rian. Mipi kha thawngṭha ngai ding na sawm bak hna. Asinain kannih ram i thawngṭha kan aupi lio ah pastor ai timi tampi nih cun thawngṭha ngai ti lo dingin an member pawl an thlauh hna. Cucaah biafang ka rak hmanmi cu Lairam pastor nakin Europe ram i khuachia he aa pehtlaimi nu hi a ṭha deuh a ti. Biadang in ka chim a si ahcun Lairam zumtu nakin Europe ram khuachia hi a ṭha deuh rua. Zeicah? Annih cu khuachia he aa pehtlaimi zong nih thawngṭha a chimtu hna a zulh ko. Tha a pek ko hna. Zapi ka bia ngai ding sawm hna. Europe ram cu an khuachia zong hi khuachia si loin khuaṭha a lo dengmang khi a lo. Biachim thiamnak in kan chim ahcun mu. Khuachia si loin Europe ram cu khuachia si loin khuaṭha si rua. Kha van ruat hmanh. Cuticun cu ngaknu nih a zulh kha ti a au tikah a tanglei ka van rel lai mu. Cu bangin ni tam nawn a au hnu ah fakpi in Paul ing kha a ponh i a mer hnawh i thlarau sinah Jesuh Khrih min in a chungin chuak dingin nawl kan pek tiah a ti. Hi kan khuaruahhar ngaimi kan hmuhmi cu anmah a bawm cuahmah tu asinain Paul nih a zoh tikah a duh hrimhrim lo. Khuachia bawmh kha a duh hrimhrim lo. Cucaah cun anmah rian bawmtu si hmanh sehlaw a chung i khuachia kha Jesuh min a ṭhawl a chuak. Cule cangkan thil a cangmi cu khuaruahhar a si. A pu le hna nih an phaisa hmuhnak a hram a cat cang ti kha an hmuh tikah Paul le Silas cu an tlaih hna i hotu hna sinah market hmun ah an hnun chih hna. Biaceihtu sinah an kalpi i hi hna hi Hi hna nih hin kan khua an buaiter ngaingai. Kannih Rom mi ca i pom le cohlan khawh a si lomi a phunphun kha an kan cawnpiak. Cuticun mibu kha anmah ralchan in an i pum i biaceihtu hna nih an angki kha an thlehpiak hna. Fung in an tuk tuknak nawl kha an pek hna. Biachia ngai i an tuk hnuah thong ah an thlak hna i thonginn bawi kha ṭha tein kilveng dingin nawl an pek. Cu bangin nawl an pek caah annih nih thong chung chung chin ah an chiah hna i an ke hreng an khenh hna. Ruat tu. Thawngṭha hi a ṭha i a rianṭuanmi zong a ṭha i khuachia tiang in thawngṭha rianṭuantu nih an ṭhawl i zeitluk in dah a ṭhat. A chung i khuachia a chuahmi kha i lawmh tuk ding a si lio ah zei lawmh nemmam cu dah zei thil dah a cang? Paul le Silas cu biachia ngai in market hmun ah an tuk hna i fung in. Cu hnu ah thong ah an khum thong thong sawsawh si lo thong chung chung chin bak ah mah hihi ceunak zong a lut bal lo ti si. Cuka cun cu lawng si lo cuka an chiah lawng an i lung si lo an ke hreng khen. Kha thil kha a ruang Bible nih a chim i zeidah si a pu le hna nih kan phaisa hmuhnak a dongh cang ti an theih caah ti. Timote cakuat nan rel bal ko maw? Pengaitu hna Timote cakuat nan rel bal maw? Phaisa duh tuk hi sualnak vialte a hram a si. Zoh hmanh u. Khuachia an ṭhawlmi kha i lawmh tuk ding. Kan Laiphung in kan kan chim a si ahcun arte hna hei thah i rawl ei hna ei sawm ding. Ah kan fanu kan sinum khuachia nan ṭhawl pek kan i lawm tuk ti ding khi. Zei lawmh nemmam cu Fak taktak in an tuk hnu ah thong chung thlak an i tong, an i hua. Cucu zei ruangah phaisa duh tuknak nih an mit a cawtter hna. Tu lio ah hin nan theih ko hi teh. Hi bantukin internet vawlei ah kan um i internet kan van tuah i FB a rak chuak colh i cuka online thil vialte i than khawh le i chim khawh si tikah mah hi hmang hin Laimi hi pawcawm ai timmi an um ciammam i zoh to an catialmi hna hi zoh to voikhat cu ka sum kho lo ka tial ve ziah hitin an lih lawng te an chim hnga ti an ti tikah aw ziah an chim lai lo an rawl bel pe si cu ka ti. Zoh. Online hmangin an chimmi hi biatak a si bak lo ti an theih zongah mi nih rel duh hna seh an ti. Atu lio hna cun online ah hi raltuknak kong ah mi nih rel duh hna seh an ti. A ram thok ah zeidang zong ṭial on kha an van ti kha ti khan ṭial hmasa cem. Lau hna seh law a rel hrimhrim hna seh an ti. Kha an van ti batang kan van rel tikah a si taktak lomi lih a tam khawh ning mu. Lih a si ti an hngalh ko mu zei ruangah dah an ṭial lengmang nan thei maw? Phaisa duh tuk cu sualnak vialte lih ṭial i ai cawmmi chungkhar hi Laimi lakah atu hi ram thumnak ram hnihnak ummi lakah mi tampi an um. Khana kha zong kha nan si sual le ṭha deng ngai hmanh u. Lih bakin chungkhar cawm nan i timhmi hi nan siarem maw? Ni ni khat cu nan theih te lai. Mu. Kha phaisa duhnak nih hin zei thil dah a chuahter timi hi lamkaltu dal 16 i Europe ram ah thawngṭha a luh a voi khatnak ah thil a cangmi khuaruahhar ngai si. Cuticun Pathian salle cu thong chung chung chin ah an chia hna. Asinain Baibal ah kan hmuh bantuk tein kan van zoh hmanh lai. Zanṭim ah Paul le Silas cu Pathian sinah thla an cam i hla an sa. Cun thongtla hna nih an ngaih hna. Pathian salle hi thong chung chung chin ah an umter, an ke hreng ah an khenh i mu. Biachia ngai in tuk an si. An tuknak hma a fah lai ning hna cu mitthlam in sual. Tu lio rah Kawl ralkap nih minung an hrem ning a fah ning mi tampi an thi cang si lo maw? Khat tluk fak khan an tuk ko hna lai. Sinain Pathian sal le hi thil sual an tuah ruangah si bak loin minung nih a herh bikmi thawngṭha biatak an phuannak ah thil ṭha taktak khuachia he aa pehtlaimi nu kha an van ṭhawl ruang i thil ṭha tuk an tuah ruang i an cung a thil tlangmi ah hin zeitluk in dah Pathian sal le an um zohchun awk an tlak ti ahcun thonginn chung bak ah hla an sa thla an cam i hla an sa timi kan hmuh zanṭim bak ah ti le zeihmanh ringawn zong an nei lo tu lio ah kan Lairam ah Pathian zaangfahnak thawng hi hlasatu gospel singer zong tampi kan nei hna. Sinain hi hna pawl hi guitar he bak hla sakter hna la an duh nem le cheukhat cu ringawn a phun phun he dawh taktak in an ṭamh. Si Pathian thluachuah a si ko i ka soisel lo. Asinain Filipi khua thonginn chung i Pathian sal le duat a sami hna hi Tu lio ringawn cu chim lo, keyboard te hna um lo, guitar zong um lo, khuang zong um lai lo. An tum khawhmi cu an ke hreng ah an khenmi thing kha kha hreng an khenhmi thing le thing an van tonter i an van khawn dah ti lo cu zeihmanh ringawn an kut um lo. An nei lo nain hla an sa. Cuticun Pathian sal le hlasak thawng le thlacam thawng cu thonginn a congtu lawng nih an ngai lo i vanlei a rian an ṭuanpiakmi Pathian zong nih a rak ngaih i a rak theih i cucaah Pathian nih khuaruahhar ngaiin thil a tuahmi a um. Zohhmanh Baibal ca nih a chim ning tein ruahlo piin li fakpi aa hnin i thonginn hram vialte aa hnin dih, innka vialte kha aa ong dih i mikip khihmi cikcin kha a poih dih. Hihi li hnin hi mu, amah tabauah ten a cang tawnmi li hnin lawng a si lo hi mu, Pathian nih a thlahmi bak si hi. Sertu nih a sermi cu zeiti paoh a hman khawh. Li tilet zong a hman khawh, thli zong a hman khawh, li hnin zong a hman khawh. Cucaah cun a sal le thonginn chungah a ummi an thlacamnak le an hlasaknak cu Pathian nih a theih i a thlah. Lihnin kha a thlah tikah kha lihnin nih khan thil pathum a ṭuan. Pakhatnak, thonginn an umnak hram vialte a hninh dih, nganhmi a nei bak lo, dih, a hnin dih. A pahnihnak ah innka vialte ai ong dih. Hi thonginn hi innka pakhat lawng si dawh si lo mu. Zeicah? Thonginn thong chung a tlami hna pakhat le pakhat bia i ruah hlah seh, i chawn hlah seh tiin a khan tete an dal dih, an luhnak innka kha um dih lai. Mu. innka vialte a ong dih. A pathumnak a tuahmi cu thong chung i a ummi an khihnak cikcin vialte a tla dih. Tu lio ah singkar pawl nih hla an sak i kan theih tawn kha. Khuaruahhar ngai si. Cu tikah Baibal nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun thonginn congtu kha aa hngilhnak in aa hlau. Zeiruangah li ai hninmi nih a van hninh lengmang tikah aa hngilhmi kha aa hlau i cule cangka a vun zoh i a hmuh colhmi cu lihnin nih a ṭuanmi rian thonginn ka a onmi kha van hmuh tikah ee bialo pe ka si ko hi ti cu aa hngal bak cang. Cuticun Baibal nih a chim ning tein thongtla vialte kha an zaam dih cang tiah a ruah i a vainam kha i zuk in amah le amah kha thah ai tim ti. Hihi a ruang nan thei maw? Lamkaltu tal 12 a rel ula fiang tein nan theih lai. Rom upadi ah hin mu thonginn a tlami an zaam ahcun thonginn congtu hi thah bak ding. A rian phuah ti menmen a si lo. Thah bak ding. Cucu Rom upadi si. Cucaah hi pa nih hin Rom mi a si, amah zong Rom mi a si. Filipi khua hi Rom mi nih an dirhmi si. Cucaah kha vawlei vialte kha Rom nih a ukmi vawlei rak si tikah hi pa hi thonginn bawi nih hin fel tein Rom upadi a thei i se Rom nih an ka thah ṭhiamṭhiam ding ka si. Fak taktak in an ka hrem an ka thah lai. Cucaah cun cunak chan keimah keimah that ning. A vainam aa zuh i amah kha sawh thai timmi si. Bible cawngtu pakhat nih cun a cawnmi a chimmi cu kha thonginn congtu le hell kha lengmah pahnih lawng lawng in an i hlat cang a ti. An i naih ni hell he an i naih ning cu. Hell he lengmah pahnih lawng an i naih e ti. Zei ruang dah chim khawh? Rom nih an hmanmi vainam kha mu ralkap nih an hmanmi vainam kha a tawisau zong a khat, pungsan zong a khat i kha Rom vainam kha a tlaihnak a hlok bakin Bible cawngtu nih a tah i lema zeizat dah a sau timi kha a tah i cuticun a hlok in a van tlaih amah kha thah aa timh tikah kha vainam a par zum nih khan a thin a phak lonak hi lehmah pahnih lawng lawng si. Cucaah hell he lehmah pahnih bakin aa neih te. Kha tikhan amah le mah thah aa timh tikah khuaruahhar aw kan theih. Bible nih a chim zei. Asinain Paul kha thang taktak in a au i fahnak i pe hlah, zeitintiah kan dihlak in hika kan um ko. Vawlei cungah hin khuaruahhar cem a simi thil pakhat si. Nan zum maw? Zeicah? Vawlei cungah hin mu thonginn chungin mi an zamnak kong hi atu le atu thawng kan theih bal. Zeicah? Thonginn ummi nih an ruah cemmi cu zei chuah? Thonginn ka ai on lo zongah thonginn kha duhsah tein thil pakhat khat mang in maw a vampang kha an virh an khoih in khoih khoih a donghnak ah minung tlum lakin an khoih i an zam. Asinain ruat tu vawleicung minung tuanbia ah hin voikhat hmanh um bal lomi Europe ram i thawngṭha a rak luh lio ah hin a rak um. Cucu tutan ah hin theih zeidah a si? Europe ram i Philippi khua ah thonginnka vialte ai ong dih i thongtla pakhat hmanh an chuak lo. Cu zei ruang dah si lai ti na zum? Biangaitu bia kan hal. A lehnak cu hi si. Thawngṭha nih mi thinlung i rian a ṭuan ahcun mu thonginnka ai ong zong an chuak lem lo. Thawngṭha nih mi thinlung i rian a ṭuan lo ahcun mu thonginnka ai on lo zong ah chuah an ti men boh i an zaam. A zan khatnak ah tehte ka khanmi kha na ngai maw? Khrih vailam ah langhtermi Pathian dawtnak nih misual lungthin a thlen khawh. Kei zong a ka thlen khuaruahhar a si. Hi Filipi thonginn chungah thawngṭha nih rianṭuanmi cu thonginn kai ong dih nain ahohmanh an chuak lo. Innka hi phun hnih ruangah on a si tawn. Phunkhatnak cu a chung ummi chuak an timh tikah kan on bal. A leng a ummi kha a chungah luh a timh tikah An on bal phun hnih ruangah innka cu a ong tawn. Filipi khua i thonginn innka ai ongmi hi chuahnak innka maw si luhnak innka ti zong hi Bible hi ṭha tein cawng le zoh. Cheu mi tampi nih chuahnak ding a si rua tiah an ruah tawn. Bia ka hal hna crusade kan neihnak chuahnak innka hon maw si luhnak innka hon kan ti chuahnak an ti colh i aw ṭha tein nan ruat maw? Hi hika ka van rel lai. Aho man an chuak lo ti si ṭung. Chuahnak inn ka hon a rak si lo ci te. Kha ṭha tein ngai law a tang ka van rel hmanh lai. Cuticun mei in rak pu tiah a ti. A chungah a tli. A chung bak ah a lut. A chung i a ummi thonginn chung ummi thongtla an chuak lo. Leng ah a ummi thonginn bawi tu kha a chungah lut. Chuahnak inn ka hon silon luhnak inn ka hon a lo ti. Thonginn bawi tu chung a lut ai. A mak tak tak mi si. Thawngṭha nih rian a ṭuan ahcun mu thil sining hi a bet taling in a um tawn ee. Dawtmi unau, thawngṭha nih na nunnak ah hin rian a ṭuan ahcun mu, na nunnak hi a bet taling in a thlai ko lai. Thil hi a sining hi aa let tawn. Chuahnak ding a si a lo ngai nain a chung a ummi pakhat hmanh an chuak lo i a leng a ummi thonginn bawi tu a chungah a lut ai. Lu sawsawh a si lo, a tangah ka van rel lai mu. Paul le Silas hmaiah ther lengmang in a bok. Mai thonginn bawipa hi Rom mi si bak lai ti. Filipi khua cu Rom mi nih an tlakmi si ti kha dal hle ruk a hram thok ah khan na rel na hmuh lai. Kha lio ah vawlei uktu cu Rom mi an si. Mediterranean vawlei pi a rak uktu cu Rom an si. Cucaah vawlei uktu cu an i duh ngaingai. An lung zong a puam. Luang zong an khawng. Aa si ko ve. Rom mi nih an chih an ti tawnmi cu miphun dang hmai ah zeitik hmanh ah na kun lai lo. Bawh cu chim hlah, zeitik hmanh na lu dai khun in na kun lai lo. Zeicah? Rom mi cu vawlei neitu kan si. Miphun dang hmai kan kun kho lo ti bak ka si ko. Asinain zoh hmanh, thawngṭha nih rian a ṭuan ahcun mu. Mah hi Filipi thonginn bawipa Rom mi pa cu thong chungah a lut riangmang i Paul le Silas Judah mi Rom mi nih tu lio ah hi Facebook rel law Kawl ralkap hna cu Laimi hna nih uico ti lengmang si ko. Rom mi nih Judah mi cu uico ti nai. Minung cazin zong an chia lem lo. Cutluk i an zawmhtaihmi si. Asinain thawngṭha nih rian a ṭuan ahcun a thinlung tlang a sang taktakmi kha thawngṭha nih a chimh tik i nelrawn ah a canter tikah cun a va lut i an nautat taktakmi uico an timi Paul le Silas hmaiah ther thluahmah in a va bok. Mah cu hnu ah nihin ah biahalnak hi chuakpi si. Ka bawipa le hna, khammi si dingin zeidah ka tuah lai? Asiloah Lai Baibal thiang nih a ṭial ning zong zei si ko seh law, khamnak hmuhnak ding ah zeidah ka tuah lai? Vawlei aiawh biahalnak. Caan hmasa le ka chim cang kha. Baibal ah hin biahalnak 3300 dengmang um. Kei zong ka rak leh la ve. Kei cu Baibal leh la cu ka rian bak si. Baibal hi ka lo hma si ka ti tawn. Zeicah Laimi cu lo thlo kan si, a tampi kan si ca. Kei ka lo hma bak cu Baibal si ka ti tawn. Cucaah cun ka rak leh la ve. Cuka 3300 dengmang biahalnak lakah hin a biapi bik tiah thimmi pathum ka nei ka ti cang kha. Pakhatnak cu Genesis tiah an rak theimi hramthawknak dal thum cang kua ah Pathian nih Adam sinah bia hal i khuazei ah dah na um? Nin ni tiang in hi biahalnak hi a biapi tuk. Khuazei dah na um? Pathian nih a kan ti peng. A pahnihnak ah biahalnak cu Nikodemu nih Jesuh sinah a hal i kan ngaih cang kha. Ti le thlarau in hrinmi ka si ve nak hnga ding caah zeitindah si khawh lai cucu? How to be born again? Zeitindah ti le thlarau in ka hrin ṭhan ning a si lai? A rak hal. Atu ah a pathumnak ah mai dal hlei lamkalu dal hlei ruk cang sawm thumnak ka bawipa le hna kha mai bia zong hi mu zei ruang dah Rom mi pa thonginn bawipa nih thongtla cu ka bawipa le ti hna. Thawngṭha nih rian a ṭuan ahcun mu zeihmanh lo te zong khi bawipipi nih bawipa an ti lehlam a bit teling in thi ai thlai. Mah hihi ka leh tikah ka pu ti in let usih law Laimi nih hin an an zeitindah an ruah hnga o ka ti. Mizo holh ahcun pu te u a ti cu mu. Mizo nih an upat cemmi cu pu an ti. Laimi nih kan upatnak hi cun zeilo hei Kawl holh kan i hlan i sia kan ti. Siapa kei zong siapa an ka ti lengmang. Ka ti hlah u. Fa ka nei cang ka fa min in ka au. Holy pa ka ti u ka ti tawn. I upatnak a si nain saya ti cu ka uar hrimhrim lo, ka thling a sa. Le cuticun hi thonginn bawipa a simi nih phungchimtu i a vak sawsawhmi cu tu lio ah cheukhat nih kan nautat ngaimi evangelist te kan tia kan nautat ngaimi cu annih cu ka bawipa le hna. Mirang Bible rel lo sirs ti bak si ko kha mu. Ka bawipa le hna sirs khamhmi si ding zeidah ka tuah lai. Mah hi thei kauhnak sawsawh halmi si lo mu. Tuzing tiang in Facebook ah caan rak ka hal messenger ah Pathian bia si ka rian a si kei cu ka hal u. Ti khawh dok ka leh lai ka ti. Atu hi caan nei ning law biahalnak zakhat le a lehnak zakhat timi cauk hi tu hi chuah ka tim. Thawngṭha ka chim nain biahalnak hi ka on zungzal. Ca zong nan hal, bia zong nan hal. Zeica Bible cu ka lo hma si. A dihlak in ka thei ka ti lo. Asinain nan theih lomi hal u. Ka theihmi si kan bawmh khawh hna caah ṭha tuk ka ti zungzal. Cucaah cun cheukhat cu biahal an duh an hal tikah hin thei ko sawsawh duh ah an leh tik zongah an caah a ṭha theng lomi le san a tlai theng lomi zong hi an hal ko mu. Asinain hi kan Bible ah kan hmuhmi lamkaltu dal 16 cang 30 biahalnak hi cu mu thei ko sawsawh umhar biaruah a si bak lo hi. Zohhmanh thonginn bawipa bak kha a lengta kha thong chung bak ah lut in Pathian sal le hmai bak ah khan ther thluahmah in a bawh bak in a vak bok. A kun kun zong a si lo, khukbil zong si lo, a bawh bak in a bok i cu hnu ah hi biahalnak hi a tuah tikah khamhmi si a duh bak ti cu fiang. Duhnak taktak in a halmi si. Khamhnak co cu duh taktak, hrin ṭhan cu duh taktak, zungzal nunnak ngei cu duh taktak, Pathian fa si cu duh taktak ti cu fiang ko. Cucaah khamhmi si ding in zeidah ka tuah lai? Ka chim cang kha. Hi Bible hi Mirang vialte ka hmuh khawh tawk, Mirang version vialte ka hmuh ka zoh tikah salvation ti um bal lo. A tam deuh nih cun Mirang nih what must I do to be saved? An ti dih ko. Khamh si dingin, khamhmi si ve dingin a um tu ding cu nanmah bantuk i thonginn ka ai on zong i chuak kho loin nan um khawhnak nan dirhmun i si ka duh ve i khamhmi si ka duh ve. Zeidah ka tuah lai ka chim u tiah bia a rak halmi si. Kha biangaitu ṭha tein ruat lo. Biahaltu nih khamhmi si a duh taktak. Cucaah khamhmi sinak ding cu zei thil paoh kha tuah a duh cang. Asinain hika ah chinchiah ding cu khamhmi si ding zeitindah ka um lai ti lei khi a hal lo i zeidah ka tuah lai? Mirang ah do timi kha tuah. Zei ruang ah dah tuah ti hal nan thei maw? Hi pa hi milem a biami pa a si. Rom miphun zong mi milem an bia bak. Cucaah nihin ni tiang ah milem biami vialte cu zoh hi Kawlram hi milem biaknak ram a si. Mu milem a biami nih cun an thlarau khamhnak ding caah tuahsernak an i zuam i an tuah. Milem biak timi cu tuahsernak in khamhnak hmuh i zuam i tuah kha si. Kan Laimi zong hi a caancaan ahcun Pathian maw kan biak milem dah ti zong cu ruah awk a tlak i tutan hin ka tenh lengmang hi atu zong hi tenh caan a si ka vun tenh lai mu. Laimi hi milem maw kan biak Pathian dah timi cu khamnak kan hmuhmi a tlau kho an hei ti. Sia zeiti kan um caan ah a tlau sualnak kan tuah. Sualnak na tuah i na khamnak a tlau ahcun a tlau lonak cu zei ṭhatnak tuah. Cuti cun milem bia pen a si ko cu. Cu cang kei cu khamnak a tlau ti tu hna i milem bia an si ko te. Tuahsernak bakin khamnak hmuh ai tim mi an si. An ka nan chim lai lo. Cun cheukhat nih cun mu tuahsernak in khamnak hmuh ai timmi ka si ti hman an i hngal lai lo. A fah khawh ning cu. Cu tluk in hlenmi an si. A fak taktak. Le cuticun hi Filipi khua i thonginn bawipa nih zei ruangah dah khammi si ding i tuah ding a hal amah kha milem bia pe si cu khamnak hmuhnak ding tuah ding a um bak lai tiah pei a ruah cu. Asinain bialettu nih zeitindah a leh? Kha a lehnak hi a lehnak zong hi kan Bible Cathiang le Bible Lai Bible thiang le Bible Cathiang a tlawmpal te suai kan thlai a herh caan zong um lai mu. Keimah nih ka lehmi ka van rel ta lai mu Bible Cathiang ah. Annih nih an timi biafang a hmanmi cu pakhatnak tam Paul lawng a si lo Silas then si caah annih an pahnih kha chimmi si. Annih nih Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai. Nang le na innchungkhar he tiah a ti. A ṭha ti. A fiang ti. Lai Bible thiang ka rel rih lai. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai tiah a ti. Hi, hi Lai Bible ca hi a palh ee ka ti lengmang i khakha mi nih an thei a si lai cu a hnu ahcun an van remh i Lai Bible thiang a chuak hmasa nung bik kha rel u law an remh cang. Zeicah remh lo a si ahcun hi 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 ning hi ti ning te si ahcun Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai kha. Zum an fialmi cu thonginn bawipa. Thonginn bawipa nih a zumhnak thawngin a chungkhar kha khamh chih ding in a chim ai. Mah hi a hmaan lo ka ti i atu a kan thih tak hi a poi taktak mi si. Suimawng thih tluk i ka lung a fahmi pakhat um lo Laimi lakah. Zeicah? Bible ka lehmi vialte formation a tuahtu si. Study Bible zong formation a ka tuahpiaktu amah a si. Amah lo cu Laimi a thiammi dang um fawn lo. Cun amah nih a thiamnak zong cu Bible Society nih Bible software an rak pek caah a si. Ka lung a fak bikmi cu Thlantlang ah an um i an rai Hakha kha Rangoon ah kan kal lai i hi study Bible na tuahmi hi edit rak tuah ṭhan law na duh si ahcun na lim tikah rak ka pe ṭhan law keimah nih kan chuah kan tuah piak lai. Atu hi phone ah app ah kan rawn lai, phone download khon kan tuah lai ti e ka ti i cuticun annih Hakha ka inn an rai khan an kal i Rangoon an rai, COVID an thi ko. Cuticun atu study Bible cu edit ka tuah ti a ram tok in a Bible ca he a hrilhfiahnak he a dihlak in edit ka tuah atu hi tlang a ka kom piak tu ding Sui Mawng ca thi cang. Ka lung a fak ngaingai. Mai Sui Mawng hi Rangoon ah a inn ah hin voi tam tuk ka lut. Zeicah? Bible ka lehmi ah formation a tuahmi tu a si caah. Cuticun CACC nih Lai Bible kong ah ṭuanvo an pekmi a si ti zong kha ka hngalh caah ka chimh lengmang. Hika zawn te hi remh mu, hika zawn te hi remh mu, hika zawn te hi remh mu ka ti lengmang si mong he. Atu ah hin CSC zong an thei lai lo. Mu. A thli tein Lai Bible zong hi a remhnak ah kai tel ve. A hmanung bik an remhmi cu atu nai te ka relmi kha si hi. Bawipa Jesuh Khrih ka zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai timi a pal bak. Thonginn bawi nih a zumhnak thawngin a chungkhar vialte a kep dih hna. Tial lo. Khakha sawh. Mah khakha a palh bakmi si. Cucaah cun hika Bible cathiang ka ṭialmi ah Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai kha khawm ah um. Amah bak kha na na si lai. Cu hnu ah zei nangmah le na innchungkhar he a sullam zei nangmah nih na zum i khamh na si bangin na innchungkhar zong nih zum ve hna seh khamh si ve hna seh. Cucu a sawhmi bak si. Cucu Mirang umtuning bak a si. Believe in the Lord of Jesus Christ timi ah khan khawm ah um lai. Cu hnu and you will be saved a ti lai khawm um ṭhan lai. Cuka tangah cun nangmah le na innchungkhar he ti kha peh colh. Cute dingmi kha Lai caah a khawm ah umnak zong a rak umter lo ve. A rak palh ngai ngai. Cucaah cun i porhlawtnak lei in ka chim duhmi si lo. Zeicah Bible cu ka lo hma si caah Lai Bible thiang zong ka miphun Bible si caah kan nem zatmi si ka upat. Asinain a tlin lonak le a palhnak cu kan remh bak lai ka ti. Atu hi ka chim cang kha CACC theih lo bakin Lai Bible thiang remhnak ah hin hmun thum hrawng kai tel. Hika Bible hi tutan hi hi ka caan a dih deng cang nain mu ka comment seh law ka van tenh ṭhan duhmi cu Laimi lakah hin ka zumh bikmi pakhat cu Sahoi Cung Tum si. Hi ca Khrihfabu pakhat kan rak um bal. Laimi lakah amah tluk hi aw kan rak nei ka ti ve ko. Asinain Bible a van let ciammam i Biakam Thar Bible kha hong chuak i ka sinah an rak ka pek i khah rak zoh ve law a palhnak te na na lungsia rem lonak hna um maw rak chin chi an ti. Hika zawn hi ka rel i Lai Bible thiang ning bak in a rak tuah ve cu e. A ze. Anih cu Hebrew holh zong a thiam, Greek zong a thiam, Mirang le mah tluk in a thiam, Lai holh le thiam. Asinain minung cu a palh khomi kan rak si tak ko hi te ka ti. A rak palh ve ai. Lai Bible thiang ning an rak tuah. Cucaah cun hi zoh hmanh. A sining ti ahcun Bawipa Jesuh kha zum law an ti bak thonginn bawi kha khamh na si lai kha nan si lai a si lo na amah bak kha si lai. Cu hnu ah nangmah le na innchungkhar he zeicah nangmah nih na zum i kham na si bangin na innchungkhar zong nih zum hna seh kham si ve hna seh. A tanglei kan rel thluahmah tikah Paul nih an innchungkhar a phung a chim, home crusade an nei colh ti bak kan hmuh. Cun a tangah biatlang kum kan hmuh cu amah le a chungkhar nih Pathian an zumh caah kha amah lawng zum ti loin a chungkhar zong nih an rak zumh dih i hi hna innchungkhar an dih an kham si. Oh, kan biapi cu zei? Zeidah kan tlangtar le? Khammi si ding in zeidah ka tuah lai? Biahalnak a tuahtu cu Rom mi si ka ti cang kha. Amah cu milem bia si. Milem bia paoh cu tuah sernak in khamnak hmuh an i tim dih. Cucaah tuah ding a um lai tiah zumh. Zeidah ka tuah lai tiah hal. Asinain a lettu nih tuah ding na let maw? Let nemmam hlah. Tuah ding in a let lo. Zeidah le? Zum ding in a leh. Zei ruangah? Biangaitu ṭha deng ngai. Zei ruangah? Khammi si ding in minung nih tuah ding a nei maw? Samzai ngaw hmanh tuah ding a nei lo. Zeicah? Jesuh nih vailamtahnak zei ti? Aa lim cang. It is finished. Jesuh nih tuah dih. Cucaah cun hi ti biaruah ding in kan i ruah si ahcun thonginn bawipa nih tuah ding um rua tiah le a ruah i zeidah ka tuah lai? Khami si ding zeidah ka tuah lai? Zei paoh tuah ding um seh law ka zuam bak lai ka tuah lai. Bialettu nih tuah ding na ngei lo. Jesuh nih na ca tuah dih cang. Khamhmi na sinak ding ah Jesuh nih a tuah dih cang. Cucaah cun nang cu tuah ciami zumh lawng lawng kha na ti khawhmi si. Jesuh nih tuah ciami kha i rinh. Zumh timi cu i rinh kha. A haltu nih tuah ding in a hal. A lettu nih tuah ding in a let lo. Thei u, fel ten thei u. Laimi nih fel ten a thei hau. Ka chim cang kha. Laimi hi khamnak kong ah kan theology aa palh taktak nak cu minung pakhat hi khammi si ding, vancung rong co ding, tuah ding a nei rua tiah kan ruah caah nihin tiang khamnak a tlau kho e kan tinak a si. Kan tlau taktak. Tuah ding samzai ngaw hmanh a nei lo. Thaizan ah a herh a ka peh te lai. Efesa dal hnih kan rel. Zumnak thawngin zaangfahnak khamh nan si. Cucun nanmah ta si lo, Pathian laksawng, asil Pathian thil pek a si. Nanmah tuahsernak si lo, siseh law mi an ruam a kai lai. Tuahsernak a si bak lo te. Asinain caang hranak zei dah ṭial? Caang hranak ah cun thil ṭha tuah dingah Khrih Jesuh ah sermi amah kutchuak kan si. Cu thil ṭha tuah cu kan umnak dingah Pathian nih ruahmi si. A va ṭhat khawh ning. Caang riat in caang kua tiangah tuahnak si lo, zumhnak an si, tuahsernak pakhat man si lo, sisel mi an ruam kai lai. Asinain cuka lawngah Baibal a dong lo i caang hranak ah cun thil ṭha tuah dingah Khrih Jesuh ah sermi amah kutchuak kan si. Cu thil ṭha tuah cu kan umnak ding si. Cucaah cun Laitlang ka kalnak paoh ah hin huaibaw dah ṭha tein ca ka ṭial i zoh u law i kawpi dih u law nan lungthin zong ah tang seh ka timi cu. Thil ṭha tuah ruangah khamhmi kan si lo i thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si. Tuah ruangah khamhmi kan si lo, tuah dingah khamhmi kan si. Jesuh nih a tuah ciami, a lim ciami khamhnak kha zumnak lawnglawng in kan co lai i cuka cun kan tuahmi samzai ngaw hmanh i tel loin khamhmi Pathian fa sinak ro cu kan co bak i Filipi thonginn congtu zong nih a co bak. A tuahmi samzai ngaw hmanh ai tel lo. Jesuh nih a tuah i a lim dihmi kha zumhnak in a co i khamhmi a si. Cu hnu a tang ah rel hmanh an hma a ṭawl piak a ti ko lai. Rawl ei ah a auh hna ti zong a um ko lai. Rawl a pek hna ti zong a um ko lai. Zeicah khamhmi an si hnu tu ah tipil zong an in bak khah. Mu. Khamh an si hnu tu ah tuah ding a si. Khamh sinak ah tuahnak pakhat hmanh samdai ngaw hmanh a tel lo. Khamh si hnu tu ah thil ṭha tuah cu kan rian si. Hi kan palh laimi nih a umnak zawn kan hngalh lo i a chiahnak zawn kan hngalh lo caah kan i palh taktak. Cucaah ta tahchunhnak ka chim tawn a fawi cemmi. Chizawh nih zu a sehmi hi chizawh sia duh ca maw seh, chizawh sinak ding ah maw seh ka ti. Si lo ti. Ziah seh? Aw chizawh si ca. Ruat hmanh u. Chizawh nih zu a sehmi hi chizawh sinak ding a si lo. Chi zu a seh lengmang hin chizawh sinak hi ai chap lengmang ai chap lengmang tinak a si lo. A ngan hlei lo. Zeica Pathian nih zu seh ding na ser. Zu seh cu a rian si. Kannih zong hi thil ṭha tuah ding ah khamhmi ka si. Kei zong khamhnak ka hmuh zan in hin ni tiang ka ti khawh tawk in thil ṭha ka tuah. Bawmh a herhmi zong bawmh ka duh. Mi ca ṭhatnak sim ka tuah ka duh. Tuah zong ka tim, tuah zong ka tuah. Kha vialte kha ka khamhnak ding ca pakhat hmanh sanzai ngaw hmanh ka tuah lo. Zeicah? Ka khamhnak cu keimah tuahmi samzai ngaw hmanh a tel lo i Jesuh nih a tuah dih cang i cucu zumhnak in ka co. Cucaah Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. Tuah ding na ngei lo. Jesuh nih a tuah dih cang. Zumh ding na ngei. Zum law khamh na si lai. Cucaah kannih cu milem kan bia lo. Tuahsernak in khamnak hmuh kan tim lo. Ka nolh lengmang lai maw? Laimi nih kan fel kan fial lo came kan nolh re lai maw? Khamtak a tlau kho a timi vialte hi milem bia bantuk bak an si. Anmah nih milem bia an i ruat lai lo nan milem bia bantuk bak an si caah milem bia mi cun tuahsernak an khamhnak hmuh an i tim dih. Kan tuah ṭhat si le van ah kai lai, kan tuah ṭhat lo si le kan kal lai an ti ve ko. Cucaah kan khamhnak kongah tuahsernak ai tel tiah na ruah chung paoh cu milem a biami na si lai i Christianity mirang nih an ti. Khrihfa sinak a chungmu hi na pemh lo, a bia zong in na pemh lo i na nunnak zong nih a pemh lo ruangah a si. Cucu Laimi kan piahtana bikmi si. Cucaah tutan ah hin pemh i zuam a si. Bible nih Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. A dang pakhat hmanh um lo. Tuah ding hi minung nih a samzai ngaw taktak hmanh a nei lo. Zeicah Jesuh nih a tuah dih, a lim dih cang. Ka lim cang ti ko te. Lim ciami kha zum law khamh na si lai i khamh na si hnu tuah mu. Tuah ding cu na nun chung na tuah cawk lai lo. Kan cham cawk hrimhrim lai lo. Cucu khamhnak ding a si ti lo. Khamhmi kan si hnu tu ah tuahnak kha a ra ding. Cucu thaizan ah kan zoh ṭhan te lai. Pathian nih kan dihlak cah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun de roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Tiam cia Pathian biakam a tling kum thong ram kan neih chin chial mal cang e kan chan ni kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak. thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding ti par bang in par ve cang selaw.